Иман зыбгъэдэлъ цӏыхум гупсысэу, гукъеуэу нэхъыбэ дыдэу иӏэр сыт жыпӏэмэ, дунеягъэкӏэ Аллаху Тэхьэлам и арэзыныгъэр къилэжьу къемэт махуэми абы щыгуфӏыкӏыжынра. Мис абы ипкъ иткӏэ Аллаху Тэхьэлам и арэзыныгъэр къызыхэкӏыну ӏэмалхэр къилъыхъуэу, Аллаху Тэхьэлам и губжьыр къэзышэну щыӏэ ӏуэхугъуэхэм защидзейуэ, защигъэпщкӏуу и гъащӏэр ехь. Нобэ Аллаху Тэхьэлам къыддиӏыгъмэ, мис абыхэм ящыщ зыгуэрым и гугъу тщӏын, къемэт махуэшхуэу, гузэвэгъуэшхуэ щыщыӏэнум цӏыхум сэбэп къыхуэхъужын гуэрым дигу къэдгъэкӏыжын. Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуэн Бегъымбар лъапӏэм алейхи ссалату уэссэламым къыджеӏэ, Цӏыхухэм ящыщу лӏэужьыгъуибл жи. Аллаху Тэхьэлам и жьауэм фӏэкӏа щыщымыӏэну махуэм, къемэт махуэм и жьауэм щӏигъэувэнущ, жери кърегъажьэри, абыхэм яхэту къыхегъэщ мэжджытым зи гур епхауэ псэу цӏыхур, абы къыщӏэкӏыжамэ, зэригъэзэжынум егупсысыр. Мэжджытым и гур епха апхуэдэ цӏыхум, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, къыгуроӏуэ, и фӏэщи мэхъу, мэжджытыр Алыхьым зэриунэр, мэжджытыр зэрынэмэз щӏыпӏэр, мэжджытыр зэрыкъурӏэн еджапӏэр, зикр жыӏэпӏэу зэрыщытыр, гу гъэтӏылъыпӏэуи зэрыщытыр. Ауэдизкӏэ я гур епха апхуэдэ цӏыхухэм мэжджытми, зы нэмэзыр ящӏамэ, адрей нэмэзым и уэхътыр къэсу дыкӏуащэрэт, зэ мэжджытым дынэсащэрэт жаӏэу мис апхуэдэу я гъащӏэр яхь. Щӏахьыр мэжджытра абыхэм зыщагъэпсэхура, мэжджытра я насыпыр зэпхари, мэжджытра гъащӏэ дыдэ зи кӏуэцӏым щӏэлъу ябжыр. Мис ар я гум фӏыуэ хыхьащи, мэжджытыр Рэмэдан мазэм дей фӏэкӏа зигу къэмыкӏыжхэм ящыщкъым ахэр, атӏэ илъэс хъурейр нэщӏ мазэ пэлъытэу ирахьэкӏ. Ауэдэу щымыт цӏыхур, мис ахэр къызыгурымыӏуэр, зыхэкӏыжыр къызыгурымыӏуэр, нэщӏ мазэ къихьэмэ мэжджытыр зэрыщыӏэр игу къокӏыж. Зэрикӏыу мэжджытым кӏуэ гъуэгур щогъупщэж. Нэщӏ мазэр щитым и дей зэ икӏыу хуит сыхъужарэт жиӏэу ирехьэкӏ. Абы зыкӏи къыкӏэрыхукъым мэжджытым кӏуэ гъуэгур джумгьэ махуэм фӏэкӏа зигу къэмыкӏыжрикӏ. Джумгьэр зэрызэфӏэкӏыу мэжджытым и бжэр здэгъэзар щогъупщэж. Уеблэмэ тхьэмахуэм зэ фӏэкӏа къыщӏэмыхьэ пэтрэ мэжджытым хъутӏбэр сыту кӏыхь, цӏыхур сыту ӏув жиӏэу ныкъуакъуэу щӏэсщ. Сыту зэмыщхьрэ мэжджытыр зыгъэпсэхупӏэу зиӏэмрэ шхапӏэхэм къыщӏэнэжауэ псэу цӏыхумрэ, мэжджытым щӏэсу азэн къэзыгъаджэмрэ шхапӏэ гуэрхэм щӏэсу нэмэзыр зыгъэгувэмрэ. Муӏмин пэжыр мэжджытым щыщӏэсым и дей ауэдизкӏэ гупсэхугъуэ егъуэтри, псым хэс бдзэжьейм хуэдэ. Ауэ мэжджытым фӏыгъуэ епхар къызыгурымыӏуар мэжджытым щыщӏэсым и дей хьэпсым, тутнакъым ису къыщохъу, зэрыщӏэкӏыжынум фӏэкӏа нэгъуэщӏым емыгупсысу. Дэтхэнэ зыри зэвгъэгупсысыж мы щапхъэм теухуауэ. Нэмэзыр зэрызэфӏэкӏыу щхьэусыгъуэ диӏэми, димыӏэми, дыкъыщылъэту мэжджытым дыщӏэжыжу ди хабзэмэ, дызэгупсысыжын хуей. Мис абы зыкӏи къыкӏэрыхукъым нэмэзыр зэрызэфӏэкӏыу занщӏэу зи телефоным епхъуэ цӏыхур икӏи. Мыдэ мафӏэсыр щагъэункӏыфӏ лэжьапӏэм ӏут нэхъей, мафӏэр къыщӏэнауэ нэмэзыр зэрызэфӏэкӏыу телефоным бгъэдолъадэ, телефоным йопхъуэ языныкъуэхэр, нэмэз сщӏыхукӏэ зыгуэр сыхэкӏыжамэ, сэ сыхэмыту зыгуэр къэхъуамэ, жиӏэу. Щӏэныгъэлӏхэм жаӏэ цӏыхум и нэмэзыр къабыл зэрыхъуам нэщэнэ хуэхъухэм ящыщщ сэлам зэрихыу занщӏэу къыщымылъэтыжыныр жаӏэ. Атӏэ, сэлам нэужьым тӏэкӏу зиӏэжьу, къызэтеувыӏэу зикр жиӏэу, дугьэ ищӏу щысыжыныр жаӏэ. Муслъымэн джэмаат, Пейгъэмбар лъапӏэм алейхи ссалату уэсселам закъыхуегъазэ и сахьабэ лъапӏэхэми мыпхуэдэу къеупщӏ, гуэныхьыр Аллаху Тэхьэлам щӏигъэгъу, пщӏэхэр, псапэхэр щигъэбагъуэ, пщӏэхэр щиӏэт щхьэусыгъуэ вжесӏэн, жиӏэу зыкъыхуигъазэри, мыдрейхэм я нэр къызыхуикӏыр аращи, нтӏэ къыджеӏэ, я Расулаллах, жаӏэр. Мис мыхэращ. Гугъу пэтрэ цӏыхум нэгъэсауэ андезыр къищтэныр, ани псыр щӏыӏэ пэтрэ е дунейр щӏыӏэ пэтрэ андез къищтэныр жи нэгъэсауэ. Ар зы щхьэусыгъуэ. Мэжджытхэм фекӏуалӏэурэ лъэбакъуэ куэд фчын жи. Ар етӏуанэ. Зы нэмэзыр зэфӏэкӏмэ адрей нэмэзым фыпэплъэныр, фежьэныр, ар ещанэ. Мис ара рибатӏыр, мис ара рибатӏыр, жеӏэ алейхи сэлату уэсселамыр. Рибатӏыр муслъымэн гъунапкъэм хъумакӏуэу уӏутыныра, абы егъэлеяуэ псапэшхуэ къыдокӏуэ-тӏэ. Абы иригъэщхьа. Ищхьэкӏэ къыжытӏахэр. Мэжджытым укӏуэну унэм укъыщӏэкӏамэ, мэлэӏичхэм уэр фӏэкӏа ӏуэху ямыӏэу зы лъэбакъуэ къэс зы псапэ пхуатхыу, зы гуэныхьи пхуалъэщӏу уи гъусэ. Ари фӏыгъуэшхуэу хьэдисым къыхощ. Абы нэмыщӏу мыри къыджеӏэ ди лӏыкӏуэ лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам, кӏыфӏым хэту мэжджытым кӏуэхэр вгъэгуфӏэ, къемэт махуэм нур инкӏэ, нур ирикъуакӏэ, нэхушхуэкӏэ Аллаху Тэхьэлар къазэрыхуэупсэжынумкӏэ. Нэхъыбэу ар зытеухуар пщэдджыжь нэмэзымрэ жэсымрэ кӏуэхэра. Къемэт махуэшхуэм гузэвэгъуэр тщхьэщахыну дыхуеймэ, бегъымбархэмрэ цӏыхуфӏхэмрэ гъусэ дахуэхъужыну дыхуеймэ, ар къыдэзыгъэхъулӏэну ӏэмалхэм ящыщщ нобэ зи гугъу тщӏари, мыбыкӏэ дызыхуэвгъэсакъыж. Мыри къыхэдгъэщыжыну дыхуей цӏыхур мэжджытым епхауэ мис апхуэдэу и гъащӏэр екӏуэкӏмэ, абы къикӏкъым абы зэрыпсэун ӏуэху зэримыхуэу, и унагъуэр цӏыхум ехъуапсэу къызэхинауэ езыр мэжджытым щӏэтӏысхьэжауэ щӏэсу. Аракъым абы къикӏыр, атӏэ мэжджытым и хьэкъыр къызыгурыӏуэ цӏыхум и унагъуэм и хьэкъри къыгурыӏуэну. Зы лъэныкъуэкӏэ Аллаху Тэхьэлам и арэзыныгъэр къилъыхъуэу, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ Аллаху Тэхьэлам и губжьыр къилэжьынукъым ауэдэ цӏыхум. Мэжджытри и лэжьыгъэри цӏыхум хуеймэ хуздэхьыфыну. Зыдехьыфри лэжьыгъэмрэ хьэулеинымрэ языныкъуэхэм здахьыфа. Нобэ зэхэтхам и сэбэп Аллаху Тэхьэлам къыдигъэкӏ. Жытӏам теухуауэ тхузэфӏэмыкӏар Аллахьым къытхуигъэгъу, тхузэфӏэкӏар Аллахьым тхуигъэбагъуэ. Къемэт махуэшхуэм Аллаху Тэхьэлам и жьауэм щӏэтыныр насып псоми Аллахьым тхуищӏ.